أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ramriyane salamu ya kiislamu, si udjibu ze salamu ikao ndo mzirao yapvo, mzitekelezao yapvo, hauka iyo wadjibu rizidjibu, rimwambieni nyontsi pia pia, ro wandjia, ro wadjoka undjia baada pvanu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si utrende rirenge le funvu la handani ha uhimidia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao yende aswili mfaume wa yeshe, yatsona mndru yasharikiana ye naye, yaumba wo ulemengu unu, nane zaumbwa zilo harumwa wo ulemengu unu, razonehao, razitsohoneha. Kapvatsi mndru ya déclaré, au kapvatsi mndru ya rambia, ya subuti ya pvenuha, ya ramba ukaya ezaumbwa zinu zontsi pia zatsukaya, eyaziumba ndami, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nde ya subuti yamba ukaya, mi nde naumbe zaumbwa, kapvatsi mndru ikao, yaani, haniumbisa. Hayizo, dhalikumullahu, hatrendeze aya ya handani amba ukaya badi'u samawati wal ardh, Mnyezi Mungu nde yaumba ze mbingu ne ipvandre sha ntsi. Kapvatsi mndru yamuumbisa, kapvatsi mndru yakana ye naye. Sha ndaye wa yeshe, ho udjizi wahe nzo nvu zahahe. Badi'u samawati wal ardh. Yende yatunga, yaumba mbingu na ipvandre sha ntsi, ridjedje rishenshe dunia yinu. Anna yakunu lahu waladun. Emfaume hama ndo ngufumbwa na mwana, wandru wamkaze mwana, wamkaze ndrabo kange na mwana, walam takun lahu sahibatun, hali ya uka katsina mdrumshe, wa khalaqa kulla shay'in, yende yaumbe na mba hindru. Yaumbe na mba hindru, wa katsina haja na mwana. Yaumbe na mba hindru, katsina haja na mdrumshe, ba haja ndo mzala wana. Wa huwa, naye Mnyezi Mungu, bikulli shay'in alim, haina mba hindru yaiumba, nguidjuo, ho udjizi wahahe, nguidjuo, nguirambuo, kedja mbwandaliya. Emndru yabale swifa iyo, dhalikumullahu, wo Allahu jalla jalaluh, rabbukum, kawo wo nde mlezi wahanyu, baada ya mumbani ngumleloni, baada ya mumbani ngumfanyilioni zahanyu. Kamtsina etsondaye. Dhalikumullahu rabbukum. Wo nde mfaume wanyu yamumbani Allahu jalla jalaluhu rabbukum. Kawo nde mlezi humleloni. Ehumleloni Allahu jalla jalaluhu. Ye urilelo, Allahu Jalla Jalalu. Ye ulelo eza umbwa, Allahu Jalla Jalalu. Ye uzivirilia, Allahu Jalla Jalalu. Hauka ye nde yaumba. ألا له الخلق. Ye nde yaumba waye sha kapvatsi mndru yamuumbisa, والأمر. Ye nde mwinyi yezi, utarumu, na uvirilia, yaani izo ikao ndo yaumba, hau wadjibu ze matarajio zahawo, hau wadjibu ze besoin zahawo, hau wadjibu ye matarajio yahawo ni izo wandzao. Apvo si ushukuru apvo rilo na Mungu wa uombwa, rimdo mtwamaa na ulinda ze djawabu ra izo ramomba. Na ingu riniko zindji ratsu momba, tsu wakaomba na mdzadze waho hata udje ubalighi, uzalwa uhuwe ubalighi, udje udjuwe Mnyezi Mngu, umwamini au umkufuru, haunika zindji. Hauka we nde mlezi mtukufu mwendze rumbi, urilelo heze rehema zahahe. Haizo, لا إله إلا هو, kapvatsi mfaume tso ndaye, ono na kapvadja pvinu ha mfaume wasa baada yeye, yamba pvangu mi Mungu. Iza baka pvo pia, المخلوقات, nde zaumbwa. Iza bakia pvo pia, العالمين, nde zaumbwa ikao ngazionesao dalili ya uka si riumbwa. Haina indru shaumbwa ngashitsungo hamba mi tsiumbwa. Sha kapvatsi indru shaumbwa shadjo subuti shambe tsiumbu. Hauka mndru yakaulinda yaumbwa, kadjadjo umba pvahindru. Mndru yaumbwa, kadjadjo shinda yaumbe hindru. Wala nge kadjaumbwa, kadjadjo shinda yaumbe pvahindru. إذن العالمين, nde zaumbwa. Nde ziundrihao, halafu ye yaziumba, Allahu Jalla Jalaluhu, لا إله إلا هو, kapvatsi mfaume tso ndaye, خالق كل شيء. Hadéclaré pvanu ukaya, خالق كل شيء. Ye nde yaumba haina mbahindru. Ye hakaumba za baridi, ye mfaume hama nduwo, hakaumba za baridi, فاعبدوه, mdje mumdjuwe. Bahi eka mumdjuwa, mdje mumuamini. Eka mumuamini, mdje mumuabudiye. Mdo mshukuriya na humuhimidiya na ushukura ze neema zahahe. فاعبدوه, وهو, na ye Mnyezi Mungu, mengoni mwa ze swifa zahahe nyi kamilifu, على كل شيء وكيل. Haina mbe indru ngu ihifadhi. Haina mbe indru ngiyo harimwa le pirilio lahahe. Haina mbe indru ngiyo harimwa ulezi wahahe. Hauka ye mlezi, ye dhwamana, ye mfaume mwendza nvuu, ye nde yaumba, ye nde lona, ye nde yamiliki. Kamna hundra mndru itso ndaye, kamna hundra mfaume tso ndaye. Yo nde mana kwezi abudiwao pvatsina Mnyezi Mungu, yaani maswanamu ya nkalizi. Zindru ziabudiwao pvatsina Mnyezi Mungu, wao waunguwa batwala. Ndo pvanu pvaka udhuhire batwala, baina he haki ya uka Mnyezi Mungu nde yastahiki yaabudiwa wayeshe, iyo nde haki, iyo nde kweli, ho abudiye yaumba nde kweli, kena paro zuha, والباطل. Pvasha pvaka udja pvazalihane batil. Batwala, nde zaka udja zitungwa. Wandru warenge zindru zaumbwa ni Allahu, kwadjadjo shinda waumbe zahawo, au wazitunge, warenge zindru zaumbwa ngwaziabudiyao من دون الله. Pvatsina Mnyezi Mungu Jalla Jalalu. E Yasini ngurambao ukaya ndi, واتخذوا من دون الله, warenge, wazuwa, watungu, wadjitungiya, wadjizuliya, warenge, من دون الله, pvatsina Allahu Jalla Jalalu, آلهة, ani waungu. Ngapvo wandru wadjitungiya waungu, wawaabudiyao من دون الله, pvatsina yaumba. Iyo nde batwala, ho mndru abudiya hindru shaumbwa, urentsi eyaumba. Ngamono pvanu ebatwala yakauzalihana. Ebatwala, izo nde ze ndrabo. Ani waungu wa ndrabo. Dini za ndrabo. Ngono, haizo, ezindru ziabudiwao pvatsina Mnyezi Mungu, واتخذوا من دون الله, wazuwa pvatsina Mnyezi Mungu, wadjirengeya, wadjitungiya, wadjizuliya, آلهة, waungu, من دون الله, ngwawaabudiao pvatsina Mnyezi Mungu, ngwawashirikizao na Mnyezi Mungu na hindru. Ngwambao wandro waungu wahatru, wandro wandru riwatukuzao, wandro wandru riwaabudiyao, wandro wandru riwasailiyo, wandro twamaa yahatru. ليقربونا إلى الله زلفى, ngaraabudiyao wanu, wadjaribaliye hendo ha Mnyezi Mungu subhanahu wa taala. Idhan, ema mushirikina, ngwaona relation yahawo na Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, sha ngiyo indirect. Wanu ema mushirikina, ngwakubalo Mnyezi Mungu, ika ulazimu wamwabudiye wayeshe, sha wamba karina djo mwabudiya direct, sha ngarendo ramwabudiye indirect. Bimaana karitsahe waungu wahatru, wazakairi, riwanome, riwaabudiye, ليقربونا إلى الله زلفى, wadje waribaliye ndo ha Mnyezi Mungu. Wandzo wendo ha Mnyezi Mungu بواسطة, hasibabu آلهة مزعومة، آلهة مزيفة، آلهة كاذبة, waungu, wandru watso waungu. Nando urenga hindru shitso Mungu, shitsodjo paro shinda shike Mungu, hama madjini, madjini tsi waungu, hama wanadamu, mwanadamu tsi Mungu, hama malaika, malaika tsi waungu, le djuwa tsi Mungu, wo mwezi tsi Mungu, e masihu no mtsana. Yaani, ezaumbwa kazidjedjo shinda zike Mungu. Ne makafiri, walenka hauso, wagabili zindru zaumbwa ni Mnyezi Mungu, ngwaziabudiyao من دون الله, ilo nlo kondo hondo la batwala, ilo nlo kondo hondo la shirki. Apvo ndo pvanu pvakauzalihane batwala. Kao Mnyezi Mungu haoneso kaya, madamu e kweli ndami, eni ndru itso ndami batwala. Inde maana ko ngapvo mndru shairi mtukufu mwendza hikima yamba ukaya, amfikiriwo la Labid, hamba ukaya, كل ما خلا الله باطل. كل ما خلا الله باطل. Haina hindru itso Mnyezi Mungu, haina hindru shiabudiwao itso Mnyezi Mungu, باطل. Iyo batwala. Ngamwono i asili ya batwala, mwono i asili ya ndrabo, ngamwono i asili ya shirki. ذلك بأن الله هو الحق. Ili rimbenuliyeni ukaya, ذلك, izo rimwambao ni yapvo, بأن الله هو الحق. Mnyezi Mungu nde kweli. Haina mndru andzo ye kweli, yekaye na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina mndru usutino ye kweli, ye ukaye na Mnyezi Mungu na Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam. Ahlul haqqi, wahe kweli, ahlullahi, wao ndo wandru wa Mnyezi Mungu, awliyaullahi salihun, wao nde mawali wa Mnyezi Mungu, watsujiha, wo hambwa ahlul haqqi. أين أهل الحق في هذا الزمان؟ E wandru wahe kweli ye zama zinu ngwao nda? Ngasi ahlul batili. Ridjihonyowa, ridjitowa harumwa ye kweli, ngono ridjo harumwa ye ahlul batili. Rindje harumwa ye batwala. E leader, prezida wahe batwala ndo Iblisa alayhi llana. Iblisa, woyi nde raisi, woyi nde prezida, woyi nde uprezante wahe batwala. Hauka Iblisa hakufuru Mnyezi Mungu, hadja nguswaliti wandru wakufuru Mnyezi Mungu, nguswaliti wandru washirikize Mnyezi Mungu na hindru. واتخذوا من دون الله, wadjizuliya waungu, itso Allahu jalla jalalu, ngwawaabudiyao. آلهة, waungu wendji, haina mndru yetsodjo djitunga Mungu. Na Mungu yatungwa uwo tsi Mungu. Haina mndru yatungwa, au indru sharengwa shambwa sho Mungu, bapvo sho tsi Mungu. Hauka Mnyezi Mungu nde yatsu utungwa. Mnyezi Mungu nde yatsu uumbwa. Mnyezi Mungu nde utsina aswili. Mnyezi Mungu nde utsina mwando utsina mwiso. Mnyezi Mungu nde utsu ufanihana na hindru. Mnyezi Mungu nde utsu ufaniswa na hindru. Haizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Haka uripvenuliyo kaya ahlul batili, wahe batwala, hum, wandru wao wadunge batwala, ngwadjo kana mwiso mwi. Lahum aqibatu dar, ngwaona makazi mayi akhira, ngwaona mwiso mwi akhira. Djapvo ko ngawono mwiso mwi duniani, ahlul batili, be shwatsi dji ngwaona pouvoir, be shwatsi dji ngwaona nvuu, be shwatsi dji ngwaona zana hindrini, hum duafa, wo walemevu. Hauka Mnyezi Mungu, be shwe duna ya mwiso, ye kweli ketsu imiliwa, ye kweli kedjemiliwa, she batwala inde ilo na majorité, ba hapvo madamu ye batwala nde ilo na majorité, sha yapvo mtsiloka washangavu. Hauka wo mwandja wa Ibilisa, wo mwandja wahe batwala, wo mwandja wahe ze ndrabo, wo mwandja wahe shirki, wo uwo handzo ka wendji. Ye duniya pvaha, wandru nga estimé ukaya ngiyo na 14 milliards. 14 milliards personnes. Wanadamu washehene ardhwi ya pvaha, wendza zisabu ngwambo ika harumwa muda wapvira, ika harumwa 13 milliards, apvaha iwaswili ye nombre ya 14 milliards. Bashar, wanadamu. Hawaume hawashe. Ze kontina zahe duniya piya ziwaswili wanadamu, yaani 14 milliards. Eme Isilamu ngwawo hindri? Ahlul haqqi. Eme Isilamu ngwawo nombre hindri, ngwawo hisabu hindri? Ngwawo 2 milliards. Maisilamu wale duna leo, ngwa konte wawo 2 milliards. Miliyari 2. Sha kwatsina valeur. Wadjitriye mbepvo. Kwatsina valeur hindri? Maisilamu isimu, maisilamu maganduri, maisilamu, yaani wa dominewa ne makafiri. Wendeswawo ne makafiri. Watsorende hamba iza mobi, ngwendeswawo ne makafiri ne mazetwani. Sha kwatsushindo ka konyo ndzima, 2 milliards zidjoshinda ze miliyari zabakiya pvo za batwala. Ili mwono ka ibatwala yo na wandru wendji. Hata Mnyezi Mungu hazamba, maudu ngudjo kauresheleza ubangweni kiyama, ألم أعهد إليكم. Endjarenga miadi nanyi, endjasinya kontra mi nanyi, يا بني آدم, bwana Adamu, e kontra ikadje, ألا تعبدوا الشيطان. Endjasinya kontra uka mtsiabudiye shetwani, eba shetwani ye waabudiwa, naam. ألا تعبدوا الشيطان, ndo ukana mkehule, na mtahadhari mtsiabudiye shetwani. Ho abuda shetwani ndo humdunga, ndo humswive, ze ngao za kishetwani zahahe. وأن اعبدوني, ye kweli, ye haki, ndo uniabudiya mimi. وأن اعبدوني, ye kweli, ye hakika, ndo uabudiye yaumba, hauka ra shetwani, reza umbwa piya, ngizo harumwe, hoka Mngu nde yaziumba. وأن اعبدوني, na mniabudiye mimi naumba, ba iyo nde kweli na mzingare yapvo, هذا صراط مستقيم, ba iyo nde ndziya ya nyongo hanga. Ho abudiya Mnyezi Mungu, هذا صراط مستقيم, iyo nde ndziya ya nyongo hando. Ho abudiya Mnyezi Mungu, هو الحق, iyo nde kweli. Ho abudiya Mnyezi Mungu, هو الإسلام, wo ndo Usilamu. Ho abudiya Mnyezi Mungu waye she, هو الإيمان, iyo nde imani. Ho abudiya Mnyezi Mungu waye she, هو التوحيد. Nde tauhidi yareha ntsi pvanu, nde imani yareha ntsi pvanu, risomesao ze ntsihu zinu. Amma ahlul batil, wandru wahe batwala, wandru wahe ze ndrabo, wandru wadja watunga dini zahawo zendo kinyume ne ya kiislamu, wazuwa zahawo zendo kinyume no Usilamu, wadjitunga zama zahawo zitsodungana no Usilamu, ze dini zatsambala duniani, zo parwa ahlul batili. Ndo wahe batwala. Ema mushirikina ahlul batili. ye makafiri ahlul batili. Pvapvo msamwelewe maana ya batil. Ndo wandru walo harumwa ukafiri na shirki ya waabudiya hindru shaumbwa, warantsi yaumba. Wanazigangi ahlul batili. Ka wanazigangi ngwatsingo henda wedjimultiplier, ye dunia ya mwiso mtrume hamba ngapvadjo pvenuha wanazigangi wendji, wanazidajajila wendji, wadjo kaza ntsubwi za kiyemba, ha, wapve, wado hauwa nguo, wedja wepotezo wanadamu, yaani weoneso ka wo mafundi, no wo tsi mafundi. Neni twabiya mfungo wadjo kaniyo, mtsi wareba, haina twabiya mfungo wadjo kaniyo hindri, wo usilamu wawo, ngodjo présenter ze kiyemba, uprésenter ze nguo wapvao, na masasubihi, ngono, kwatsi, ani, madhwahir. Wadjo bale dhwahiri, wadjimakiye, wadje wadjipvenuwe ma grand fundi, madjindru mafundi, sha pvala hum ahlul batili hindri, wandru wendo watwaliya ze CV zahawo, ze CV zahawo ngizo ndzidu, ze CV zahawo ngizo na twabiya mfu, ze CV zahawo ngizo na widzi, ze CV zahawo ngizo na piratage. Apvo ketsi mwambiyani ukaya, mtsido hadaliha neze kiyemba. Mtsido hadaliha ne maganduri, ne mavazi ya uneso ka wanu mafundi. Ye ndrongoo tsi nde ze kiyemba, neze nkandu, neze djuba, neze dagla, sha ngandzo ze akili zifanye hazi. Apvo apvaha zama za mwiso, maadamu ye batwala ngiyo yindji, yibalwani baadhwi za mafundi, mafundi kwatsi sawa, sha ngapvo baadhwi za mafundi, Mtrume yamba ngwadjo pvenuha ye dunia ya mwiso, wadje wabadili ye dini he dunia. Wadje warenge ye dini wafanya entreprise, wado lahe dini. Wado hada wanadamu he dini, wado zuluso wanadamu he dini, wado tuma he dini. E wadhwihiri au kwadja dhwihiri, wanazidajajila wa wadhwihiri, ngasina pvandza pvanu ngaritsingo nadi na unadi, ngwandiso watsuwa ze nguo, wandiso parwa na aibu, wandiso yelwa na aibu hindri, eza ka morohoni hawo, zandiso pvenuha. Wandru udore shabwanda, yaba shabwanda ngisho na mtombwa. Yo nde mana kotsamba ukaya, ye maquillage, ngono, ne ndrubwa ya matso, ne makiyemba ya étage 20, ya tsilo mhadayani, na mtunda ye mndru. Pvona kantsi pvanu apva nzambao, ngamdjo zamba ha fasaha, na tsena ngamdjo zamba ha ufasaha, sha na mnitunde, e CV yangu ngiyo dje. Yapvo ndo pvapvanu wandru wakahona mwanadamu wa kweli, nde hwambo na uvirilisho yambao, nde hwambo na uonesa mfano wa hizo yambao. Apvo nge yapvo wanadamu wapoteleya harumwa shirki, واتخذوا من دون الله آلهة, wadjizuliya waungu, itso Mnyezi Mngu yaumba, ngwawaabudiyao pvatsina Mnyezi Mngu, لعلهم ينصرون, na utsodo twamaa ya ukaya, na utsodo wakinisho ukaya, aro waungu wao ngwadjo hudja, maudu ntsu ya kiyama wawanusuru, ngwadjo ka mavuka yahao, ngwadjo wakurubisha Mnyezi Mngu, tsi nde namna iyo. Mngu adjibu hamba ukaya, لا يستطيعون نصرهم. Kwana ushindo wanusuru, kwana shindo wapvosheleya wawarenge funvu hosoni mwa Mnyezi Mngu, وهم لهم جند محضرون. Rawo waka waabudiye masanamu, re masanamu, جند محضرون. Wadjo hundjiliwa, yaani watrilwa mroni. إنكم, hakika nyinyi mwabudiya wendru itso Mnyezi Mngu, hakika nyi mwabudiya we masanamu, hakika nyi mwabudiya we madjini, hakika nyi mwabudiya wo wagangi, ngono, hakika nyi mwabudiya wo weba ze voti, حصب جهنم, ngamdjo ka nkuni za ho mro, أنتم لها واردون, ngamdjo hundjiya, ngamdjo ndja mroni nyinyi ne zo mwabudiya pvatsina Mnyezi Mngu. Haina mndru abudiya wendru itso Mnyezi Mngu, ngudjo dunganisho ya abudiya wenda mroni. Yo Mngu nde yazamba hindri, Mnyezi Mngu ye kafa yi shirki. Apvo nge ngasi pvanu, ngaritsingo fufuwa, na upasuwe miyo, na urahatse miyo, ili riwale tauhidi, ili riwale imani, ngasina besoin ya ujadidishe imani eza mazinu. Ngasina besoin ya uredjeyo harumwa e tauhidi eza mazinu. Ngasina besoin ya uredjeyo usilamuni eza mazinu. Ngasina besoin ya uredjeyo harumwa e imani ridje rirevize. Hendi, mndru yendo angalie imani yahatru wakati rilo nuwo unu, eka kedjazini hapiya ngiyo bombo, hama bwe la portable, lisihao na upvunguza na udiminuer hata lidje dje lizime. Bahi le bwe lahe imani yahatru, mndru nguono hama, eka kalidja tsozimiha complètement, sha owananyizi wahisa. Ani, ye mnauzi wahisa nge rouge. Apvo eka karidja pveza rarenge prise, rapveza ratriya ra charger, ye imani ngedjo zimiha omohoni, ne hali riona we zama za mwiso zinu, ye imani izimiha. Hata si rambwa o mafundi, eka mritundwe imani izimiha. Hauka ni pvanu pvalo ndrabo, ngasi yapvo. Ni pvanu pvalo fitina, ngasi yapvo. Ni pvanu pvalo mwadjala, ngasi yapvo. Ruzo ye dini he dunia. Ruzo ye dini ha mapato. Hata ngarambao wandru ndrabo, no riwale mali. Ngarigangao wandru, no riwale mali. Eba pvo emiyo yatru ngiyodje. Epvo madoktori yasihwa, e madoktori pvo walowa wade grave, wahafa wendji, eba pvo watso walimu ngwadjo kauka hindru, hindru, hindru. Apvo nge ngasi hundze ntsu zinu, ngarifanyao nettoyage, ya usinga ye miyo, ya usana ritwahirishe miyo, rihose hendi, eke miyo ibaki midu, ibaki na goudron, ibaki hama mnyungu wa misizi, apvo imani kayina djo ndjia ho mohoni. Imani yo kayidjo ndjia harumwa mo mdru. Na mo mdru wo mo wa kafiri, au mo ulo mwade mo wa mnafiki. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa hadithi hamba ukaya, لا يجتمع الإيمان وحب الغناء في قلب واحد. Yo ngamwandzo message yo nipveshe wa Komori. Message iyo ngepveshwa wa Komori. Hasatan ndo wahe hayasa, no wahe mishago, ne ze twarabu, ne ze ngoma. Hauka Mkomori, yaani badi, mne ngoma ye djaremwa, ye uvungwa. Kapvatsi mndru mkaida uzina hama Mkomori. Ani harumwa e mashampio ya uzina, zigwadu na hayasa, ngwao numéro 1. Nge ngapvarwao match ya uzina, bwesi Mkomori adjoka mengoni mwa ma premier. Hauka badi yatsuremwa. Haina mbandro yafanyao ifo yeziniye. Haina mbandro yafanyao mpaka yazine, mpaka pvaremwa rumbu yazine. Bahi Mtrume hamba ukaya alayhi salatu wassalam. Yo nde mana ritsodjo kana imani si wa Komori. Mana ye imani itsodjo ndjiyo miyoni hatru, yaani, ndizo Mtrume yamba pvanu swallallahu alayhi wa sallam. E hadithi hamba ndi, لا يجتمع في قلب واحد الإيمان والغناء، أو الإيمان والغناء لا يجتمعان في قلب واحد، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Au hama nde namna Mtrume yamba ukaya, ye imani, na hwandza miziki, na hwandza ngoma, na hwandza hayasa, zo kazitsanganyi harumwa mo mdzima. Kawe handza miziki, kawe handza ngoma, kawe mndru waheze hayasa, bahi yapvo, e imani kayina djo ndje moni haho. Heri, Mtrume sa zamba, ye imani, na hwandza miziki, na hwandza madjimbo, yo katsanganyiha mo mdzima. Nde mana si wa Komori tsona imani heri, haina mbandro wo sitso zina. Ba hata ndo wandzo wafanye swadakati, ifo ze swadakati zitolwa ukombi, ifo ndo wakena ngoma wadorema, na pvalari ngapvo ndjilwao swadakati. Ifo ze ndrongo ndjema randzo rizifanye, ifo pvaremwa madjilisi, ngohono wandru wende watsanganyihe wandru waume na wandru washe wadozina, nge mndru atowe 10 euros awe 5 euros, zila ndrongo za kheri ramba rendo rafanya. Si wandru wakaida uzina. Ono, balehe, eke mne gwadu kadjaremwa. Haizo, iyo nde shatsongeza rilo na manque ya imani. Endi, ye miyo, miziki zo fishe miyo. Haina mndru ko ye handza ngoma, ye handza miziki ha nvuu, yapvo mo wahe usa ufu. Apvo mo wahe usa ufu ubetoneha, nde mana yatso, ye imani itso djondja moni. Idhan, apvo ndo uvide, haina mbizi lo miyoni, ritowe madjimbo, ritowe ze ngoma, ritowe ze hayasa, ritowe haina mbandrongo yontsi ikao, yoka kinyume ne imani, ye imani idjo ndjia ho miyoni. Ngasina besoin ne imani wakati lonu. Nganyi d'accord, ngasi besoin ne imani. Ngasina besoin yahe imani, ngiyo dharura, bal ngiyo farudhi, rirenouveler imani, rijadidishe imani. Hauka Mnyezi Mungu hazamba, يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Yapvo efasiri yapvo endi, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini, آمنوا, na mdje mjadidishe imani, na mzidishe imani, na mjadidishe imani. Apvo emana Mngu yakauzamba, yo zimiha bure, yo utsentsemha bure, yo lawo moni bure. Idhan, si Wakomori, hama kapvatsi mndru ula na ntula ya imani, ba hata si handza miziki. Si kapvana mbandrongo iparihana opvatsina miziki. Esha vungisa wana wa Komori, esha ngamizo wana wa Komori miziki. Wazade ndo wandru warenga ze miziki apvaha, waziremao na uheza, na undja marengweni weheza pvatsina hona haya, yaani wevungiso wandru waume. Halafu eka miziki yeneya, eka miziki yeneya ngayandziwao, apvo yo dungana zina za lankana dhwahiri. Hauka miziki yotriya unafiki, na unafiki, yaani wozaya zina zindji. Enga wandru mafanya zina hama nde mahezadji. Inga wandru wa batani hama ndo wahezadji. Inga wandru ko wodungwa harumwa batani na maasi hama ndo wahezadji. Balo wahezadji, yaani ze hawara zo ndo wadunga mbiyo djau. Nge ntsoka mwandzani wa chanteur nya fulani. Nge ntsoka mwandzani wa DJ fulani. Yaani wo handziwa. Sha kwadjadjo dunga mndru usoma Kur'ani hendi, mndru usoma Kur'ani kadjadjo kubali, yaani yabambwa ni susu. She masusu, wadunge ma DJ, wadunge wahezadji. Zo Mngu nde yazamba. Sha, hata pvanga wandru washante we Kur'ani, ngapvo wandru wa pvenu he duniya ya mwiso washante we Kur'ani, no walo harimwa ye, le batani, walo harumwa ezina ne liwati. Idhan, wasomo Kur'ani ngwashantewo, na zila Mtrume yamba ukaya, والقرآن, ye Kur'ani يصبح مزامير, ngedjoka hama wandru wahezawo, no shante, harumwa instrument, ngwadjoka hama ngwashantewo. Yedjoka hisoma hadjiku, wandru ngwadjo ndo amba Allah, wehihiza mandru alo twarabuni. Ezama izo zidja. Zidi ya sheikh. Na Mnyezi Mngu amba ukaya namfanye adabu ka Kur'ani ngusomwa mdaze mwishi. Idhan, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam nde yazamba, kena humkinishiha, umo waho kena imani, no we handza ngoma, no we handza miziki, no we handza ndrabo, no we handza batwala, no we handza fitina. Umo kona ukubali zendrongoo izo zombili. Imma ngotriwe imani, zendrongoo izo zidebarase, ngono, au pvoyo ngorotowe imani, undje uharimwa ulevi. وصدق الله القائل, Mnyezi Mngu nde yahamba, والشعراء, owahezadji, يتبعهم الغاوون, wakao dungo wahezadji, nde الغاوون, ndo watumbifu mpaka, nde madelenka, nde masusu, ngono mbelele, wandru wako dunge wahezadji. Nana baadhwi za mafundi wagangi, wadungwa ne madelenka, wadungwa ne masusu, wadungwa ba hata waliko djifaruka, ngapvo mafundi walona masusu wa wandzo ha Mungu, ngapvo mafundi walona madelenka, ngapvo mafundi walona na ndrwatso vwa adabu, wadjo dondja uharumwa zendziya za hezi rezo zinu, weda wandru no pva wandru. Yo baadhwi za wandru wambao mafundi, yo nde shirisikitishao, ndo bala wo fundi, ndo bali ya isimu ya fundi, urudi udo subuti wamba ngawena masusu, ho ndziani iho na nyoshi. Ngaono, ngawena madélinquants, ngawena wandru watsovu adabu, nyoshi. Wadje wadoda wandru, yapvo ye dini yaho ngiyo nda, yapvo wo usilamu waho ngo nda, yapvo wo ufundi waho ngo nda. Ne dini nge harazao ze twabiya izo. Apvo nge yapvo, ketsuandza mndru adhihirishe isimu ya fundi, be isimu ya fundi, ketsuandza itrilwa nkudi. Ketsuandza ido tuhumlwa, ketsuandza ido trilwa aibu, ketsuandza ido tuhumlwa na CV mbi, na twabiya mbi, hama widzi na upirate. He dini. Mndru ndala mhambe yadjidéclaré ka ye mngangi, ngwandzo mali ya, ndo fanye matwalasimu ne mazinga wombo, yaani ye baba iso wandru no yo nde mapesa. Sha mndru atsirumiye dini. E mndru udjo rumiye dini, ngaridjo humdjazi bani rimwatake. Hauka e dini ndisho rambwa rihifadhwi. Eka mtsitira ridje rihifadhwi e dini. Ngamkontso yapvo e dini ido ziwa, ye dini ido badiliwa e duniya, wandru wado renge e dini we yuza, we ula mapato ya duniya, no gango wanadamu he dini, nganyi tayari bwa wandru mwambo zinyi zisilamu. Ndo wakati wo wana no wana zida djadjila, ndo wakati wo wana ne mafasiki. Warenge kweli, wayi badaza. Hayizo ye kweli yo kebadiliwa batwala. Wandru warenge kweli wayibadili batwala, wandru wa Mnyezi Mungu Jalla Jalalu, kana uwasamihi. Kana uwasamihi mahudu. Yo nde mana koze ntsihu zinu, madama pvadhwihiriwa na zida djadjila, madama pvadhwihiriwa na zigangi, wadjirendo mafundi, walo harumwa ze réseaux zinu, watsingo hada wanadamu, na uwazulusa, na uwalaze mali zawo ha ndziya yetso ya haki, ngariza atake upvandre zamba, ngono ngizo hadja lahatru sha karitsina hadja, yo mkini hari ulwawa, yo mkini hari deziwa, sha karitsina mba hadja, madama ngaso harumwa e kweli. Idhan, hayina ndru warenga hindru, waziabudiyao pvatsina Mnyezi Mungu, o wandru wawo ngwao harumwa shirki. Apvo e duniya yanyisiha parti mbili. Ngasina parti mbili, nyi watukufu mwishiliyao. Ze parti mbili hizo ahlul haqqi. Ngandzo mdo zidjuwa ze parti mbili zilo duniyani ahlul haqqi. Ndo wahe kweli. E mndru andzo awengariye ngwao à droite. Ngwao harimwa e siratu mustaqim. Ahlul haqqi. Na ahlul haqqi wanu, wanu nde Hizbullahi. Wo hamba Hizbullahi, nde parti ya Mnyezi Mungu. Ahlul haqqi Hizbullah. Wahe kweli, ndo walo harumwa e Hizbullahi. Ulaika wawo Hizbullah. Iyo nde parti ya Mnyezi Mungu, ashabu al-yamin. Hizbullah. Inde parti ya Mnyezi Mungu. Ala, namtanabahi mdju. Inna hizballahi. Hakika e parti ya Mnyezi Mungu, nyi wendza akili, humul muflihun. Wandru wadjo na lisaada maudu ntsu ya kiyama. Wandru walona nusura duniani, walona na ufuzu akhira. Ndo pve djo harumwa e parti ya Mnyezi Mungu ya Hizbullah. Ndo pve hudjo. Ndo pve wadere harumwa e Hizbullah. Apvo ngapvo kinyume ya Hizbullah. Wo hambwa fariqun fil jannati. Iyo nde parti, yaani, wao ndo wandru wendza akili, wadjisunguliya ye ndziya yenda mbepvoni. Hizbullah. Nde Hizbullah. Wapvanga ndo rawanyise, harumwa e darsi inu riwone Hizbullahi, ridje riwono walo kinyume. Bahi wo hambwa Hizbullahi, ألا إن حزب الله هم المفلحون, ye Hizbullah, ye parti ya Mnyezi Mngu, wawo ndo wanalifu saada duniani na akhira. حزب الله هم الغالبون, wawo ndo wako kana ushindzi. Wakao kana ushindzi nde Hizbullah. Ka ngarandzo ushindzi, ngarandzo nusra, ngarandzao omsaada wa Mungu, narike oharumwa ye parti yahahe. ولينصرن الله من ينصره. Haina mndru udjo hima, ha niya ya unusuru Mnyezi Mngu ne dini yahe yinu, itsipvahwa nkudi no wagangi, itsidoziwa no wagangi, ngowono, ولينصرن الله من ينصره. Haina mndru udjo hima nusuru Mnyezi Mngu no nde dini inu, no usilamu unu utsipvahwa nkudi, ngowono, إن الله, Mnyezi Mngu, لقوي عزيز. Yena nvuu harumwa ufaume wahahe. Apvo ngapvo apvaha, ngarendo rafanye listi yahe Hizbullahi, Ahlul Haqqi, ndo wahe kweli, Ahlut Tawhidi, ndo wahe tawhidi, لا إله إلا الله, Ahlul Imani, ndo wahe imani, Ahlut Taqwa, wa Ahlul Maghfira. Ndo wandru walona ura Mungu wasamihilwa ni Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Wawo hambwa al-abrar, ndo wema. Khairul bariya, wawo ndo wa za kheri. Wawo ndo warumwa watsudjiha wa za kheri, khairul bariya. Wo hambwa khairul bariya, wo hambwa al-abrar, ndo wema wasafiha, al-muttaqun, nde mara Mungu, al-muhsinun, nde marenda zema ha Mungu, al-mukhlisuna, ndo warahatifu ye miyo ha imani. Ono, المجاهدون في سبيل الله, ndo wandru wako uhima wafanya mbwana harumwa ye ndziya ya Mnyezi Mngu. الآمرون بالمعروف, ndo wahima waamrisho ndjema baada wazifanyao. الناهون عن المنكر, ndo wandru waharaza wombi baada wazirantsi. التائبون, ndo wakao pveha tauba daima hosoni mwa Mnyezi Mngu ye makosa yahao. العابدون, ndo wandru wako uabudiya Mnyezi Mngu wayeshe. الراكعون, ndo wakaidiya usa rukuuni harumwa ze swala zahao. الساجدون, ndo wakaida usa sijidani, ngo una swifa zindji. المتوكلون, ndo wandru watawakali Mnyezi Mngu. Ndo wambwa Hizbullah. Kao Mnyezi Mngu akauwasifu hamba ukaya, لا تجد قوما. Mwishiyendo aya iyo, لا تجد قوما. Kuna hundra wandru. Na tsena kuna hundra wandru. Mba, يؤمنون بالله, wadjaza imani, waaminiyo Mnyezi Mngu, واليوم الآخر, walona yakini, wahe, walo, waamino intswa ya kiyama uka ngedjo hudja, wandru waamino Mnyezi Mngu ne ntswa ya kiyama, apvo bo Mngu wahe pvendze ngwaamino na mtrume. Baho wandru wao kuna hundro wandru waamino Mnyezi Mngu za kweli ne ntswa ya kiyama za kweli, يوادون, wado hwandza. Ani wakena mahaba ya hwandza, mba, من حاد الله ورسوله. Wado andza mndru uyengo Mnyezi Mngu na mtrume. Haina mndru uyengo Mnyezi Mngu na mtrume, o wandru wadja imani miyo yahao, uwo kwa wapvendzi. Mwisha we teste iyo. لا تجد قوما, kuna hundra wandru, يؤمنون بالله, waaminiyo za kweli Mnyezi Mngu pvatsina shaka, واليوم الآخر, waaminiyo intswa ya kiyama pvatsina shaka uka ngedjo hudja, يوادون, wafanye mahaba ya hwandza, mba, من حاد الله ورسوله, wado andza mndru uyengo Mnyezi Mngu na mtrume, wado andza mndru uyengwe kweli, wado andze mamushirikina maadui ya usilamu, he tauhidi, wado andze makafiri maadui ya he imani, wado andze makufari maadui ya he usilamu. Mwisha we teste iyo. ولو كانوا آباءهم. Be sha ndo wababa hawo. Kambaba haho na mdzadze haho nguyengo Mnyezi Mngu na mtrume, bahi we huwayenga, watsindziana nawo. Yo nde maadui ya Mnyezi Mngu, na handza mbaba haho na mdzadze haho wayengo Mnyezi Mngu na mtrume. ولو كانوا آباءهم. Be sha ndo wababa hawo. أو أبناءهم, au ndo wana hawo. Mwana haho yahonyowa, hwenda harumwa ukafirina, na batwala na ndrabo, bahi kuna mwandza, endi, nguyengo Mnyezi Mngu. Ndo enda kinyume na Mnyezi Mngu na mtrume, iyo adui. Be sha mbaba haho ne mwana haho. Wono, ndo wandru muhimu usoni mwaho. Ngapvo mndru muhimu hama mbaba haho. Ngapvo mndru muhimu hama nde mwana haho. Bahi wo tsindziana nawo, kangwayengo Mnyezi Mngu na mtrume. Ne ntsu ya kiyama. Kangwayengo usilamu unu. Bado wababa, be sha ndo wababa hawo, be sha ndo wana hawo, أو أبناءهم، أو إخوانهم, au wananya wazalwa pvadzima. Ke mwananyaho mwazalwa pvadzima, ra mwanamme, ra mwanamshe, ngwayengo Mnyezi Mngu na mtrume, we tsindziana nawo. Nyi uwa, si walapva. E imani yo uwalapva. Hama ndapvo mtrume Nuhu yalapve mwana hahe. Hama ndapvo Ibrahima yalapva mbabahe Azar, yaka humlela, pvo yaka mushrik. Idhan, e imani ne shirki, e shirki ne imani, e shirki ne tawhidi kazitsanganyi. E imani na ukafiri kazitsanganyi. كانوا آباءهم, nde numéro ya handani wababa hawo, أو أبناءهم, au wana hawo, أو إخوانهم, au wananyawo, wazalwa pvadzima, أو عشيرتهم, au ze kabila wapvuha, nde ze kla walawa. Nde ze kabila walawa. Bahi wandru wawo, أولئك, wandru wawo, كتب في قلوبهم الإيمان. Wawo Mnyezi Mngu hawandzishiye imani ho miyoni hawo. Mnyezi Mngu ye yawandzishiya ye imani ho miyoni hawo. E baada Mnyezi Mngu yawandzishiye imani ho miyoni hawo. ويدخلهم جنات. Maudu ntsu ya kiyama ngudjo dja watriye mbepvoni, تجري, kawo toni mwe mbepvo iyo ngapvendawo, الأنهار, miro ya madji. الأنهار, miro ya madji. خالدين فيها. Wadjo hienshi daima mbepvo yi. E wandru waunda wa. أولئك حزب الله. Wawo iyo nde hizbu ya Mnyezi Mngu. أولئك حزب الله, iyo nde parti ya Mnyezi Mngu, ndo wandru wadja ya imani miyo yahawo na ura Mngu, waamino Mnyezi Mngu ne mtrume ne ntsu ya kiyama, wayengawo, walapva, watsindziana, haina mndru yengo Mnyezi Mngu ne mtrume wahahe. Baba haho, nde mwana haho, ndo wananyaho, nde kabila walaya, nde zinya, piya. Mdrumshe haho, apvita mdrumshe ku, kahesa nge kafiri mndru kadjumlola. Kange kinyume na Mnyezi Mngu, mndru tso mndru atsesa iyo hendza. Mdrumshe kafiri. خالدين فيها, ngwadjo ka oharumwa ye mbepvo iyo daima. أولئك حزب الله, yo nde parti ya Mnyezi Mngu. ألا إن حزب الله, nyi wendza akili namwishiye mdjuwe ukaya ye parti ya Mnyezi Mngu, هم المفلحون, wao ndo walima wo ndro wadje wavune ndro. Wao ndo walimo marunda wadje wavune marunda. Wao ndo walimo ndjema wadje wavune ndjema. Wao ndo wambwao Hizbullahi, tsikandza nimbenuliyeni wo, habesheleya, ba ndo tsodo isheleziza, ukai imani yo tsodo indjeza no pvunguza, apvo eni handzo ye Hizbullahi na wadunge. Mnyezi Mngu nge yeno ne mawali wahahe. الله, Mnyezi Mngu, ولي الذين آمنوا, ye nde mwandzani, wali, mana wali nde mwandzani, الذين آمنوا, yaho wandru wamwamini. Ngamtsuwadza Mnyezi Mngu atsike mwandzani waho wandru wamwamini. Yarenge maadui watsu mwamini yake wandzani wawo, izo kazikiri. Mnyezi Mungu wandzani wahe, الذين آمنوا, ndo wandru waamini za kweli. E wandru waamini za kweli Mnyezi Mungu yefanya, يخرجونهم. Mnyezi Mungu yewatowa من الظلمات, oharumwa ezidza waka uenshi, zidza za kikafiri na maaswi, إلى النور, hawapveho harumwa omwenje wahe imani. Eka mndru aka ana pase mbi, hadja amini, Mnyezi Mungu yehutowa harumwa shehidza shila, hautowa harumwa oweu wahe imani. والذين كفروا, amma emakafiri أهل الباطل، أولياؤهم الطاغوت. Ye matwaghutu, eziabudiwao pvatsina Mnyezi Mungu, wao ndo wandzani wahe makafiri. يخرجونهم, makafiri wawatowa, من النور, wawatowa harumwa imani, إلى الظلمات, harumwa ukafiri. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Tsikafanya kusudi, ho mwando nahe darsi, nimbenuliyeni أهل الحق وأهل الباطل. Madama risarelewe أهل الحق، أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين, ha, ndo wandru walo harumwa صراط مستقيم, ngarendo raune أهل الباطل. أهل الباطل, nda wanu rambao غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أهل الباطل waparwa حزب الشيطان. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa Kur'ani yahahe hamba ukaya, استحوذ عليهم الشيطان. Shetwani asi duniani pvo yasiha, hakombowa, harenge wanadamu wendji mateka. Havuru wanadamu wendji hawarende mateka, hawatowa harumwa imani, hawatowa harumwa usilamu, hawatowa harumwa tauhid. Madama hesa hawakombowa, hawalowo, hawavuru, استحوذ عليهم الشيطان. Shetwani hawabamba, hawasubia, hawakombowa. Hama ndo wandru wasubilwa no wanazida djadjila. Hauka wanazida djadjila madama owagangi wasubia wendji. Wapoteza wendji. Na utsodono karibala ngwawo djumwe kweli na neze aibu zawo zisa zipvenuha. Mndru ulo harumwa kweli yeka na aibu. Mndru ulo harumwa kweli yetsi mwidzi. Mndru harumwa kweli yeka kana maguyi. Mndru ulo harumwa kweli yeka ndo amba ndrabo. Yeka ndo pvwala mbe hwenda. Apvanga pvwana zigangi watsodjuha mwangu atsingo hamba la mbe hwenda, ani ili waratirape, wanadamu watsi watawe. Neni mwanadamu welewe kweli, eka habakiye na mndru wa batwala, pvo mndru wa mndru tsina akili. استحوذ عليهم الشيطان. Shetwani hawakombowa, hawarenge mateka, hawaswafiri, hawababaisa. E baada shetwani yawarenga mateka, ya opération ndziani ho yawarenga mateka. فأنساهم ذكر الله. Hawadwazize ismu ya Mnyezi Mungu. Hawatso, ani, hatso wapvango ka kapvatsi Mungu. Makafiri kapvatsi Mungu. Wagangi kapvatsi Mungu. Wane hatwari ndo wagangi watso amini Mungu, warenge ismu ya Mungu wayirumia, nde mana wayuzao. Haina mgangi yoze ismu ya Mnyezi Mungu lila kafiri. Hama nda ladi ngo huza ze dua, no huza le dzina kuu la Mnyezi Mungu, wala piya la makafiri. Reka wandza, reka kwadjandza, yala makafiri. Hauka mndru kadoze اسم الله الأعظم. Yo rinikiwa kadhuri do omba Mnyezi Mungu hiyo, sha karidjamba rido yuza, rido yuza. Djenkentsi pvanu ndo muhadayani, amdjo mwamba ne ismu nyitukufu ya Mnyezi Mungu, sha ngandzo mlipve mba hindru. Wo mgangi, wo mgala. Bahi pvo shetwani yawarenge mateka, فأنساهم ذكر الله, hawaduwaziza Mnyezi Mungu. Makafiri wadwaza Mnyezi Mungu, mamushirikina wadwaza Mnyezi Mungu, wanafiki wadwaza Mnyezi Mungu, wanazida djadjila wagangi wadwaza Mnyezi Mungu, nde mana wawahana zama wa maguyi, walo dju motso tuma fedha, ha ndziya zitso za haki, wanu wanazigangi wadhuhire duna ya mwiso. Bahi wawo Mngu amba أولئك حزب الشيطان. Haina mndru yadunga shetwani yadwaza mnyakiri yadwaza Mnyezi Mungu, أولئك حزب الشيطان. Yade parti ya shetwani. Apvo shetwani yetsi Mungu, kadjadjo lazimu akena hizbu yakena parti, hauka shetwani yetsi Mungu, ya lazimu akena parti, pvanu ye parti yahe duna inu yo ndzima. لا إله إلا الله yo ndzima, we parti yo ndzima. Usilamu wo mdzima, ye parti yo ndzima. Sha, madamu ridja harumwa madauzo, wadja wanadamu wa roho ndziani. Pvadja wanadamu wa roho ndziani, pvadja wanadamu wa kufuru, pvadja wanadamu warendeha nafiki, pvadja wanadamu warendeha mamushirikini, pvadhihirana zidajajila, wana zigangi. Wa matso ya nkaure, ye utsoka ntsi warubweze nkanga djau, wado ganga. Lo wanadamu watsodo wapvesha fedha, bismil Islam, he isimu yaho Silamu. Pvala ndo pvanu wakalaaniwa, ndapvo warumao Usilamu. Pvange kwatsu rumao Usilamu, karidjadjo paro kana haja nao. Sha madamu ngwarumao Usilamu, ngwapatso Usilamu aibu, idwambwa ngapvo mafundi mabwidzi, ngapvo mafundi mapirati, ngapvo mafundi ma arnaqueur, ani, no wambwa mafundi, apvo ngwatrawe dini, yaani pengwe. Na wakena wandru, watsikena wandru, sha wo madhwalimu. Na wahimiliwa, watsihimiliwa, sha wo madhwalimu. Ndakado ze dini ya Mnyezi Mngu pato la dunia. Bahi wo hamba hizbu shaitani, ye parti ya shaitani nda iyo, ulaika hizbu shaitan, iyo nde parti ya shaitani, ala inna hizba shaitani, ye parti ya shaitani, ye parti ya batwala ya shaitani, humul khasiruna, walo wadjola khasara. Ya Mungu humul muflihuna, ndo wadjo na lisaada, ya shaitani humul khasiruna, ndo wadjo ula khasara. Ika Mnyezi Mungu harema ze parti zo zo mbili mfano harumwa ye Kur'an. Ze parti zo zo mbili, ahlul haqqi wa ahlul batili, wahe imani no waho kafiri, wahe tauhidi no wahe shirki, waremwa mfano. Makafiri ne waamini. La yastawi ashabul jannati. Kwana paro ka sawa owadjoka henda mbepvoni. Kwana ukawiza ni mdzima owadjoka henda mbepvoni. Wa ashabun nar, no wadjoka henda mroni. Eba wadjoka henda mbepvoni waganye, no wadjoka henda mroni wangamiye, wadjoka sawa la. La yastawi, kwana uparo ka sawa, ashabul jannati, owadunge ndziya yo enda mbepvoni, hizbullah, al-abrar, al-muttaqun, kwana paro ka sawa, wa ashabul annar, no wandru wa mroni. Eba mndru djoka henda mbepvoni ha imani na amali ndjema, ngudjo paro ka sawa na mndru djoka henda mroni ha ukafiri na amali mbi, ha unafiki na amali mbi, ha ugangi na upirate na nkalizi. Ba hata bo Mnyezi Mungu yawosiza pvontsi sha nkalizi. Waone ze publicité za heze nkalizi, na wondri hane zitswa mbuzi ho ntsingoni nge edamu nge tsuhao. Badi mngangi na nkalizi, badi pirati na nkalizi, ani, pvala pvangwa roho ze roho, ha? Pvorifanywe publicité watsidjo dopveshwe fedha, ngwadjo no ngwafao. Na uwira weri tuhumu, aradi ngozi yandru watsipvehe fedha na wapvehe. Hauka wapvehwe fedha wala ndo walwe riba. Wazade watsoshwe famsweli, ndo wapveho ze sadakati zitsona kabuli. Nukanda djatoshe famsweli ya ndo watowa sadakati. Amru kado djwedenda à droite à gauche, ndo watowa sadakati. Hauka wandru wala, lazima riwa bombarde. Ritsi wapve nafasi wana zida djadjila, ba ngwauna nvuu, ngwauna majorité, sha karitsutsaha majorité. Ikweli kedja paro emiliwa. Na ngasi tsoko djodo zamba, hata riwakadamize, ba risa riwavundzwe mapviho, ngariwakazo kifu. Wana zigangi, wana zida djadjila, neze ndrabo, neze nkalizi. Ndetsuhe nguo mndru kantsi ya watawa, sha tsi nkalizi. No siku mndru atsotunga ndrabo yambe. Haina siku mndru atsozuwa ndrabo. Bahi, eka ngwarongoa wapvaha, ngwani kwatsi swiri nizo wambao. Kwatsi swiri nizo wambao. Hauka ngotsona le pole ze ndrabo, ndrabo ndjeuzi zingotungo. Mndru ambo kweli, kadja paro dérailler. Mndru ambo kweli, kadja paro hésiter. Sha mndru ambo ndrabo, wetso una ze ndrabo wizo. Kangu tswenda à droite na à gauche. Ngwatsi ngwamba la mbe hwenda wana zigangi heri, omwiso wawo udja, Mnyezi Mungu esa watake. Mnyezi Mungu esa hatake madzimku. Mnyezi Mungu esa hatake wana zida djadjila. Mnyezi Mngu esa wazingara, no kwana humfotsoha. Kapvatsi pvo taliya bwana zigangi. Kapvatsi pvo taliya bo mapirati ya hedji na umra. Kapvatsi pvo taliya bwana zidjama wa kimaguyi. Na mwahe zidjama za maguyi hata, kapvatsi pvo taliya. إن الله ليملي للظالم. Mnyezi Mngu ye pvuzi dhwalimu, hambuliya maradji. Nda unera ko mwaha watsi ngodjo mo ndjila mali na upirate na hwamba ndrabo na udhulumu na nkalizi, maha minga, maha ya uwaza. Na hakika wapoteza wendji. Hakika wangamiza wendji, wambo pvala ngwao harumwa haki na pvala kwatsi harumwa haki. Ngwao harumwa batwala. Ye asasi yahawo batwala. Ngwawalo, لا يستوي أصحاب الجنة. Wandru wadjoka undja mbepvoni kwana uka sawa, وأصحاب النار, no wadjoka undja mndroni. أصحاب الجنة. Conclusion, wadjoka ndja mbepvoni هم الفائزون. Wadjoka ndja mbepvoni sont les gagnants. Wao ndo wadjoka uganye. Wao ndo wadjoka uvuna. Wao ndo wakaudjoka urais. Awa c'est pas la peine ndo ambo wa mndroni. Hindri, madamu wa mbepvoni no wa mndroni kwana ka sawa, apvo wadjoka fuzu ndo wa mbepvoni. Apvo wadjoka la hasara, ndo wana zida djadjila, ndo weba ze voti, ndo walwe riba, nde mabwana Asumani bwidzi. Ratsu eba daula ketsa bwatso dola riba no rwahitswa. Mahono, no funga bure. Haizo, لا يستوي, na mwishe aya yondro. Mndru adjitsunguliye, e ngodjo harumwa أصحاب الجنة, ngwendo harumwa أصحاب النار, nde namna voti ze kaurewa. لا يستوي, kwana ka sawa, wala kwana paro ka sawa. أصحاب الجنة, wandru wa mbepvoni, وأصحاب النار, no wadjoka henda mndroni. أصحاب الجنة, o wa mbepvoni, هم الفائزون. إن الأبرار, o wema, لفي نعيم, ngwao harumwa neema mbepvoni, وإن الفجار, e mafadjiri, لفي جحيم, ngwao mndroni. Ye tsi sawa, jahimi na naimi tsi sawa. Haizo, eke kweli yo tsi haki, yo tsi haki, watukufu. Haina mndru udjodja wambe kweli inu tsi haki, apvo ende uono. Anda la makiziu. Ari kweli yo tsi kweli. Na weyo nde Kur'ani nde ifasiri yo. Kalla, tsi nde namna iyo. إن كتاب الفجار, ze amali mbi zahe mafudjari, zaho weba ze voti, zaho wana zida djadjila wagangao, wadzadze hatru, wapirateo ze hedji, wapirateo ze umra. إن كتاب الفجار, bahe mafadjiri yala, ze amali zahawo لفي سجين, ngizo harumwa, ngizo nkotsoni yaho mndro wa jahannam. Ndo nkotsoni. Ngizo nkotsoni yaho mndro wa jahannam. لفي سجين, ze amali mbi zaho wana zida djadjila. Wozwe dini, wapirate we hedji, ne ze umra, no wana zigangi mandruba natso, لفي سجين, ze amali mbi zahawo, no ugangi wawo ngiwo harumwa, ndo nkotsoni yaho mndro wa jahannam. Na mzime Kur'ani kaka mtsudjibwaniyo. Na mwizime, ba iyo tsi yahangu. Sha ngandzambwe fo yafi. Wana zida djadjila wozwe dini لفي سجين. Weba ze voti لفي سجين. Owagangi لفي سجين. Kur'ani li décidé wo sha tsi ndami. Na mdeye mtsideye, je m'en fous. لفي سجين, ni sijini ndo nkotsoni yaho mndro wa jahannam. Ze registre zahawo, eziyo zahawo, ngizo harumwa mndro wa jahannam. لفي سجين. وما أدراك ما سجين. Eri usifiyeje ze prison izo, izo prison. Ziyo zahe ze amali mbi zahe makufari ngizo pvirizo mdroni ho nkotsoni. كتاب مرقوم. Izo ziyo zandzihwao. Haina mba ndrongo ya kifujari waifanya ngetsingo handziwa. Haina mba ndrongo ya ki assassinat ngayandzihwao. Haina riyali wedhulumu ngayandzihwao. Haina riyali wepirate ngayandzihwao. Namwambe mapirati. Ze mali mzidhulumu wo bo mapirati, bo bwana zida djadjila ngazandzihwao. Tout écrit. Lafisi, كتاب مرقوم. Ngwafikiri uka zitswandzihwa, ngazandzihwao. Bwana zida djadjila. Bwana zipirati. Namkaze kalizi hata ngazandzihwao, كتاب مرقوم. ويل, bakali. Adhabu ndziro, bakali. يومئذ, entsu ya kiyama, kakwadjatubu, waredjeza ze mali za wandru, watubu, wafanya ndjema, ويل, bakali, يومئذ, entsu ya kiyama, للمكذبين, aho wandru wadjuwa yapvo wekadhibishe kweli. Wandru wadjuwa yapvo weyatake wekadhibishe kweli, ويل لهم, bakali wandaliwalo watukufu. Haina mdru udjo dja apvo yambe yintsi kweli, yambe yintsi haki, yatake kweli, haya, ويل له, adhabu handaliwayo. Namwalalihe harumwa bakali pvo banguni kiyama, no harumwa mdro wa jahannam. ويل, adhabu nkali itso ya mundjia. للمكذبين, wakadhibisha we kweli. أهل الباطل, wahe batwala, nde hizbu shaitan, nde parti ya shetani. Ndo wadwaza Mnyezi Mungu, ndo wakufuru Mnyezi Mungu, ndo walo kinyume na Mnyezi Mungu, ndo walo kinyume na Mtrume, ndo walo kinyume ne Kur'ani, ndo walo kinyume ne kweli pvo yambwao. Ndo wanazida djadjila, wawaho wanazidjama wa maguyi, waloye riba. No weba ze voti waloye riba, e uloye nawo na ndo djila tangani. ويل يومئذ للمكذبين. Ewa umba, الذين يكذبون بيوم الدين. Ndo wandru wakadhibisho ntsu ya kiyama. Haina mdru ulo mali za haramu, haina mdru ulo riba, haina mdru ugango wandru, haina mdru upirate, yani ngukadhibisho ntsu ya kiyama. Ze mali wazirécupéro zila ha ndziya itso za haki, pvala ngwalo riba. Ze mali zahehe dji zipiratewawo, zidhulumiwawo ne ze umra, wandru wahara uzitowa, pvala ngwatsingo lilo mdro wa jahannama, mpaka wazitowa, nane zihibwawo, heze makri. Attention, pvanu rawasi hapva nkaridja wapvulila eri ngwawahibawo, ngwawedzi wa nvuu, ha ustaarabu na dini, ne tabu ndo urumiye dini. الذين يكذبون بيوم الدين. Haina mdru ulo kinyume ne kweli ngukadhibisho ntsu ya kiyama. Haina mdru ulo riba ngukadhibisho ntsu ya kiyama. Haina mdru ufanyo gangi na upirate ngukadhibisho ntsu ya kiyama. Beshwa hakaza kiyema, ba shetwani ngena kiyema. Abu Jahala hakana kiyema. Saluli hakana kiyema. الذين يكذبون بيوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. Eri uswifiye dje ntsu ya kiyama iyi. Haizo holiho ngwalo riba, emiyo yawo yifu. Yo kweli, no yo keshilwa ni mdru utsi wa kweli. Wahe batwala, no wadjo koza ne kweli iyo, hauka uwo Mngu nde hambo sha tsi ndami. Eze aya nzo nzambo yapvo ezo za hangu au tsi za hangu, izo tsi za hangu. Mgabo djodja yapvo ambe yo tsi kweli, ngono, ya haraye, yapvo, udjo djiduburi. كتاب مرقوم، ويل يومئذ للمكذبين، bakali weshe walo, الذين يكذبون بيوم الدين, ndo wandru wakadhibisho ntsu ya kiyama. Hata aya djedje hisi. Idhan, risali mwonesane ahlul haqqi, wahe kweli, wa ahlul batili, no wahe batwala. Iyo nde namna ze voti zendawo. Ewe we hwishiyo, ngosanoke harumwa ahlul haqqi, wadjoka henda mbepvoni, insha Allah, au au ngodungo ye ahlul batili, undje yapvo dodeya, no atake kweli, na hwatake Mnyezi Mungu, na hwatake, yaani, mtrume. Apvo wende uono we hwishiyo. Ngaso harumwa ye imani, ani pvanu zimpiya, ngarisoma, ngarandzo rijadidishe imani. Ziza ujadidishe imani. Apvo nge nyi mwakantsi muyadzawo na mtuliliye. Baba ne mifano yontsi piya, inde ya ufarikishe baina he kweli ne batwala. Nwe duna ya mwiso ye batwala ngiyo yindji, enyi ngamwandzo risome namnadje. Ngamwandzo mnike e méthode ya ukani somese. Au ngamkontso mdaze mwishiye hali kweli ikawo pvenu. Mwone batwala, na mtafautishe baina ya kweli na batwala. Na mtafautishe baina ya imani na ukafiri. Na msane mtafautishe baina ya tauhidi na shirki. Na msane mtafautishe baina ya kweli na ndrabo. E baina ya ndjema na mbi, ya mndru mwema na mndru mwi, sho nde shari hantsi pvanu risome. Halafu, ngamdjo honowa, eni mndru kudjo voti so yandzao yapvo. Ka ngo vote kweli, ngodjo djwa hi voti. Hono, ngodjo djo vote kweli. Aka ngwandzo vote batwala yi voti. Baba nze darsi zinu, nde muhimu yahazo. Shinde shatsobehe mitrume. Wadje wafarikishe baina he kweli ne batwala. La ikraha fi ddin. La ikraha fi ddin. Kapvatsi urendzwa nvu harumwa e dini inu. Kuna djo urendza mndru nvu yandje harumwa e dini inu. Kuna djo sa mndru za nvu yandje harumwa e dini inu. Za barindi, ye mwinyi hamba ukaya, قد تبين الرشد من الغي. Ye kweli, yipvenuha ngiyo à droite, ye batwala yipvenuha ngiyo à gauche. Wo dhwalimu ngo à gauche. قد تبين الرشد من الغي. Bahi Mnyezi Mungu hamba, فمن يكفر بالطاغوت. Edjo kufuru e batwala, ويؤمن بالله, haamini e kweli, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Uwazingara pva hodari. Edjo zingara e kweli, hapvuze e batwala, uwo ngudjo vuka. لا انفصام لها, ikawe kweli yo ke rubuha. Aka uzingara e kweli, ngedjo uhaswilisha kena rubuha. Wo mkabako, wo mbi ya vuko rubuha. She batwala, wo ilo kundzi. Ye batwala lila kundzi, na kundzi ilo rubuha. Mkaba wa djosi. She kweli, iyo nde ya thibiti. Kaka mtsuandza msomeswe hali iyo, apvo ngamdjo mmaizidje. Baina he kweli ne batwala. Baina he imani no kafiri. Mwadjwara, oka ngasi harumwa voti. Mitrume wadja warese voti, bo watukufu. Apvo kena mndatsi rizipvenuwe. Rireme mifano. Rone ahlul batili ne ahlul haqqi. جاء الحق, ye kweli yidja. Eke kweli yidja, وزهق الباطل, ye batwala yelala. Ngamwono na zila djadjila wendi sola zwani Mnyezi Mungu. Bala ngwambo waka harumwa pouvoir, wakanye. Na promesse za ushi, bala wesa wazingarwa ze Kaaba. Na Mnyezi Mungu kana uwapvuliliya. Haka mndru yamba Mnyezi Mungu ndrabo, wo mwiso woko kamwema. Mndru yeshi ngo hura wa ndrabo, wotso homoleya. Yamba mndru kufanyo kali zarende djo no wisovu. Hwisa huvuziza. Hari ngwatsaho wandru wa soutenir, na mwa soutenir, e batwala yotso soutenewa. Eduna mwiso wedzingo adjo kana wandru wendji. E batwala ngedjo himiliwa miliyari na miliyari. She kweli wa wandru washashi. Kamdatsi mwadwelewa. Iyo nde shidjo wahe imani. E masihu, yo tsi sawa no mtsana, ba hu mtsana nde imani. E masihu, ndo kafiri ne batwala. Hidza, na we, na mwenje tsi sawa. Ba he hidza, ula ndo kafiri. Makafiri no wana fingo hidza. E mana wa femiyo ndapvo walo hidzani. She imani wo mwenje. Hama ndapvo rauni hapva nrona nao. Apvo nge yapvo. Izo, izo rakandza rizipvenuwe. Ngaso harumwa e ndziya ya utsahe imani. الإيمان بالله ndo uamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. الإيمان بالله, ho mndru amini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, واجب على الإنسان, yo wadjibu harumwa mndru mwanadamu ya amini. Hayina mwanadamu nge lazimu yadjuwe Mnyezi Mngu yamwamini. Wakati ikao rireme mfano, mwanadamu kadjaumbwa hadja hake mdjinga namnadje, haumbwa, haruzukiwa zombo, hanikwa mashini na zombo, zidjo udja zike sibabu, yasome, yalewe ujinga, yajue, yarume yakili, yajue Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu nde yaunika yakili, yaitwaho itswani, yaukaza mashisho ya huishiya, yaukaza matso ya uona, yaunika ulime wa usoma, yaunika mo wa uhifadhi, yaunika mihono ya hwandziha, yaunika mindru udjuhende shiyoni. Izo mbo izo nikiwa ili uke mwalimu. Apvo nge lazimu ushukuru Mnyezi Mngu, haurumie izo mbo izo, wakati ikao hutsozalwa ne mashishiyo, huzalwa na matso, huzalwa na hitswa, ulo wekuli akili ngedjo do huwa, huzalwa na mnamuo, huzalwa na ziungo zo mbo 12, huvuzilwa roho, hutsodja mna gobo. لا تعلمون شيئا. Kamdjazalwa na mbandro ngo mwaka hidju. Sha, mkaudja mhuwe, mwende shiyoni, mwende ndende bwandiso, rumie zombo Mnyezi Mngu yamnikani hautsahe ilmu. Nde zombo za usomeya. Ilmu ikao nge lazimu ihwaswilishe ukaya لا إله إلا الله. فاعلم, enda shiyoni wende wasome ujue, أنه لا إله إلا الله. Kapvatsi mfaume tso Mnyezi Mngu. Enda shiyoni wasome ujue, ye mbepvo yo tsi sawa no mndro. Enda shiyoni wasome ukaye imani yo tsi sawa na ukafiri. Enda shiyoni wasome ujue ukaye tauhidi لا إله إلا الله yo tsi sawa na mndru ushirikizo Mngu na hindru. Sibuzi tsi sawa na ndrabo, uokofu tsi sawa na upotefu. Yo nde ilmu nde idjoka hupvenula ze ndrongoo izo, iutafautishe kweli ne batwala. Wakati iyo, ehe akili yahaho, ngodjo ono uka, endunge ekweli à droite, hau ndunge batwala à gauche. Enke uharumwe صراط مستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم, au ndjiyo harumwe مغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Apvo wende uono bo mndru huishiyo. Ika rirumia ze akili zahatru, rikubali rindjia shiyoni risomo, ngaridjo shuhudiya wodzima wa Mnyezi Mngu, ngaridjo ndjia uharumwe imani, hama nde namna Mnyezi Mngu yazitsaha yamba فاعلم, enda shiyoni wende wasome ujue, أنه لا إله إلا الله. Kapvatsi mfaume tso Mnyezi Mngu. Hayizo, eka akili ngeye, izo rambo yapvo zo tsudjwa. Mndru haono eze ndza mradi hadungu no nde kweli, mndru haono eze zitsona maana mndru hazivundjiza. Kabla raredja towe Fatiha yahe darsi inu, tsimwamba ni ukaya, ngaridjo do tembeya mbapvi tsena ze alama zahe dunia ya mwiso, zidjo djiri dunia ya mwiso, kabla ho mdjo wahe ntsihu ya kiyama, laala wendza akili, ngwadjo do djifanyisa hazi, uka ze alama izo zisa zidja, ngwandro ngwazionao, mwanadamu mwendza akili yazitrawe, yake hule, yapange akhira yahahe. Izo hambwa alerte. Mtrume yakandza vumbwe ze ndrongoo zinu uka ngazidjo djiri, eka mzono zandiso djiri zidhihiri, apvo kiyama ngiyo karibu, haya, ni mndru nadiso funge mba valizi. علامات الساعة, ndizo alama za ho mdjo wahe ntsihu ya kiyama, no djuo o wakati Mnyezi Mngu basi. Mwono ye hadithi ya Ali ibn Abi Talib كرم الله وجهه, hadithi yaipvosha na Mtrume صلى الله عليه وسلم yamba ukaya, من اقتراب الساعة. Mtrume nde yahamba, karibu, karibu, karibu no mdjo wahe ntsihu ya kiyama, ngapvadjo djiri ze ndrongoo zinu mzione mzishuhude la nkana dhwahiri. Eka mwono ze ndrongoo mtrume yazirongowa pvanu, yazisite pvanu, yaani zandiso dji renouveler, zandiso djiri, apvo emwendza akili nadofunge mba valise. Ba pvo entsu ya kiyama ngiyo karibu, ne yazamba mtrume, yatsidjotilwa shaka. Izo mi tsi nde nazamba, she yazamba mtrume, mndru atsidjozitra shaka, ba pvo ngudjoka kafiri. Alama ya handani, hama nde namna rizeshelezao, إذا رأيتم الناس, eka mwono wanadamu wakati uwo, au wakati unu, أضاعوا الصلاة, ngwapotezo ihaki ya Mnyezi Mungu. Eni sa wanadamu wadjopoteze haki ya Mnyezi Mungu, wapréféré dunia yahawo, wapréféré wandruwashe wahawo, no wana hawo, neze hazi zahawo, neze yezi zahawo, wapoteze haki ya Mnyezi Mungu, na mpréparé valise. Na mwandale valise. Apvo wesha tsobaki nde ndzumare. Wandru wapoteze swala kwatsu ipoteza. Nyi nde mdjuwao. Enga mswaliyo ndro, au nga mswalo nayi, nyi nde mdjuwao. Enga mswalo wakati wa lazimu, au kamtsu uswali, nyi nde mdjuwao. Enga pvo za mshughulisani ne swala mwipotezao, mwiswalo nayi, nyi nde mdjuwao. E réponse nyi nde mwidjuwao. Mnyezi Mungu hazamba, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Baada ye maswahaba, no wadunge maswahaba, no wadungo wadunge maswahaba, hata idje raswili ze karni za mwiso zinu, فخلف من بعدهم. Pvadja wandru bado, wandru waza kayiri wapvira, خلف, wandru, أضاعوا الصلاة, wandiso poteze swala. إذا رأيتم الناس, kamwe ndiso wono wanadamu ezama za mwiso zinu, ani أضاعوا الصلاة, ngwapoteze swala. Apvo eni mwanadamu ndedjo shinda adjidjuwe, emi mi uzambu ngampoteze swala, au ngamwirengo ndro, ka yo haki ya Mnyezi Mungu, tsiumbwa ndje ndo swali. E swala ndiso poteze, apvo misiri ngiyo huru apvo. C'est rare, hwenda msirini, swafi ndzima au nusu ya swafi. E imamu kutsodjunda na ndro ili na ndro araru, sha ze eziwandza za twarabu, ne ziwandza za ukumbi, ne ziwandza za heze ngoma, ne ziwandza za hema chanteur, ne ziwandza za mpira, nkutsunda pvanu wakantsi. Sha ho msirini hurwabu. Ketsa la modi ya uswali, idhan, eka mwono eswala yandiso poteziwa, ngeirengwa unayi, na mdjandale ne ntsu ya kiyama. E baada ye swala, swala yo nde haki ya Mnyezi Mungu. وأضاعوا الأمانة. Kamwono ze amana zandiso liwa, mndru anikwa amana hayili, apvo entsu ya kiyama ngiyo karibu. Hayina mndru yanikwa amana ya hala, ya hara hitowa mpaka za mvuu, mpaka rivuza makiliro, rihau Facebook rizamba, ndo yadjotowa, yo alama he ntsu ya kiyama hendi, mndru anikwa amana katsuandza yetowe. Ehe, ewa na zila djadjila walipvwa, wadzadze kwadja walipva, ka, hotsoka wahara walipva, yo mlo amana. Hauka yo mapesa mndru yakandze yende hedji, halafu kadjenda kutsukiri mnika. Iyo, idhan, wana zila djadjila alama he ntsu ya kiyama. Na mwadéfendre hata, ngari watsuwo ze nguo ba, wo watsu, wo wandru walazimu watsulwa ze nguo. Eze mali za mngu, za wandru, za hedji ngamzigardo za barindi, na mdjenizo, nge mdoto we chapa, no nikandru ze promesses za ndrabo. No pvandru wedje wede ya we attaque. وأضاعوا الأمانة. Kaze amana zandiso liwa. Kaze amana zindiso nyonywa. Mndru anikwa mali ya shishe mndru hayili, awa hara hitowa. انتظروا الساعة. Na mlinde ntsu ya kiyama. E, alama iyo edja ukedjadja. Ze haki zaho wanadamu ngazidhulumiwao. Wandru ngwalo amana hakuu. Na Mnyezi Mungu hamba namtekeleze ze amana mziniko wenyi. أدوا الأمانات إلى أهلها. Namtekeleze ze amana mziniko wenyi. Hunikwa amana yinike mwinyi. Ye mndru kadjendo hedji ngwandzo ye mapesa yahe mnike, ba mndru kadoka na nkalizi, ye kamwidzi. Arapvo wandru, mndru kupvulwa sheo. Ba hambwa atowe mali ya wandru. Utsi garde ze marque. Ndzo ze marque za wandru, ba wandru ngwandzo wa préparer hedji mwahani, au wafanye zindrwadji. Mabwidzi hama nda yayo yemiliwa, ngwatosiwao, rihwimiliya bo mwidzi, bo pirati. Awe duna ihise ke uwedzi wemiliwa, ke uwedzi ngwasutenewao, eke uwedzi ushingiriwa, we duna ihimi. Karina upva uwana zida djadji la nafasi. وأضاعوا الأمانة, heni ngwalo amana. Ngwadhulumu wadzadze hatru. Ngwarnakeo wadzadze no wanashe hatru. Kwatsu kiruto waze mali zawa. Esa wakahenda wazipvosheye, mana pvazilo ndziro ya uweredjeze ndri. Odziro nguo yapvo. Zikanya nguho irewa, imndru kadjenda hedji, ndzo umnike ze marke. Ndzo zine ze marke za wandru. Hoyi. Sha pvatsi rimwa mizinga. Au pvo wenyi ngwadjo porter plainte, ngamdjo zitowa ra mwandza ra kamdjandza. Hoyi. Yo mwambilwa. Ne zinkali zindjani nkwa hindru na pvalani nkiwa. Kurantsi. Ba nkali wandru pvatsi kapvatsi mndru atsudjwandza mapesa. Yanyi yo patsa ibu mapesa. Nandru radjuhe wafanye hazi. Warantsi warnake. Ça, c'est la honte. Ndo ambwa ye fundi. Kapvwari mdeya, wapvo ngudeziwa, sha ngukorijewa. Ba nyi tsodo pveza mwamba mndru nga attaquer ngudeyo, ngukorijewa. Lakini ze fedha za wandru, zikusiwata ndi. Hata ntsu ya kiyama, yo alama uka mndru katsuamini ntsu ya kiyama, ka mndru ali amana ya wandru. Tsa iyo, wo mtrume nde zambo msidjo attaquer mtrume. Attention. إذا رأيتم الناس أضاعوا الصلاة. Kamwono ye haki ya Mnyezi Mungu ipoteziwa unu nde swala. وأضاعوا الأمانة. Ye amana ngeliwao. Amana ngeliwao ketsuliwa. Lutsenda hadjita mtsangoni mahala. Halafu harenge wahanda au harenge deni place yarenga, hashandje adresse. Ewo tsi mlo amana. Ila mbe za mitsango za katwama, zisa zimenye hapva. Hauka ze crédit ngaziliso riba. Ze crédit, zila zolisa riba. Yo haramu mndru ufanya crédit. Sha mbe za mitsango, kodjo towa 500, uredjezwa 500, apvo c'est bon. Sha apva mndru kutsorengo mtsango hatrawa. Hendi, edu na mwiso wandru ngwadjo dola amana. Ngotsodjo nika mwananyaho mbe ndro shishiye, wende waitsahe ya hane sha pvala kudjanika hindru. من علامات الساعة. Ze alama za hwana zigangiwanu, inu alama yahe ntsu ya kiyama. Zinkali ziwalo nizo no widzi, ya alama yahe ntsu ya kiyama, mtrume nde yazamba, hesa watsuwa zengu. Na wakena nkali zi hata, ye duna ya mwiso wedzi ndo wadjo do votiwa. Ye duna ya mwiso wedzi ngwadjo do alwa tapis rouge. Ye duna ya mwiso ye mabwidzi ngwadjo do tukuziwa. Wepvamwa, ngwadjo kana majeshi, ngwadjo kana na matarumbeta. Ngamzonao, sha kamtsuandza mzamini. Ye utsuzamini yo problème yahayo. Ya raru, واستحلوا الكبائر. Ye madhambi mahuu, wandru ngwadjo yapashiya. Ngwadjo panda ye madhambi mahuu. Wandru ngwadjo panda ye madhambi mahuu. Haina dhambi kuu, ila miyeno Mnyezi Mungu yakaza ngedjo rarilo. Urwahitswa ngedjo heneya, sumani nge apvo ngutso urwahitswa, bari ngwandzo yezi ya dola riba. Ufunga wandru bure, masahiri ngayadjo kaya, wandru wadjo dorana masahiri, hama ndo wana zigangiwa pvuro wandru he masahiri yari watsodo wandza. Tsimwamba ni mtsudo nwezi kawu mharaya. Tsimwamba uka mtsidola kompoti mharaya. Wambabaisani piya, wamrengeni ha masahiri, kabla wagangiwa kwende pvatsina masahiri, na masahiri shirki. Na ye masahiri apva ngayo telele. واستحلوا الكبائر وأكلوا الربا. Ye riba ngedjo lwa indji. Wandru walo riba kwatsula riba. Riba ndo urenga mba indru itso yahaho wile. Hama ndo wandru wahe ada na mila walo riba. Hama ndo wandru weba ze voti walo riba. Walo ze mali zahe daula, pvatsina ndziya za haki. وأخذوا الرشا. Ngapvadjo ka miruhura. Ye duniya ya mwiso ngapvadjo ka miruhura mindji. fraude yindji, mikarakara mindji, idja uka idjadja, nyi nde mdjuwao. Mndru kana ninkwe haki yahe kakadjatowa mndru hura. Mndru kana ninkwe haki yahe kakadjapvula ufule yondo adingoni. وشيدوا البناء. Wandru wadjo do shinda na heze appartement. Wadjo do shinda na heze nyumba. Ola wa hamna wahe. Yangu ngedjo kankurane ya ola. Nde duniya nde ya ghafilisha wa. واتبعوا الهوى. Wadjo dunga ze hawa nafsi moza hawo. Apvo wandru ngwendo heze hawa nafusi. Wandru ngwendo he matamani ya hawo. Wandru ngwadjidjivilili yawo. Wandru ngwaabudi yawo ze hawa nafsi moza hawo. Pvane mndru ndami, yahamba ukanda wendo. Pvane mitsi tu sheha, yahamba ndo. Ono, udjo kana twabiya mbi eka kutswandza watakewa. Mndru mwendza twabiya ndjema eka ndo atakewa, sha ndo udo mshukuri. Sha mndru mwendza twabiya mbi ifo yatakewa. Awele waka udja atake pvo ufanya twabiya mbi wibao. No utso handza zambwa, bari ngawe na nyosh. Ngedjo hurunga. Nyo kena urunga mndru itso ndawe. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Haina mndru ufikiro mwananya mbi, ze mbi izo zotsodjo mwaswili. Mndru kado ka mwidzi, eka ngwandzo atsidjo parwa na aibu. Mndru kado arnaque, ka ngwandzo zitsidjo pvenu heri, owahibiwa, ngwadjo udja wazambe. Iwo ngwambilwa, iwo ngwa usawa. Arere tsizambe. Bado mdungo ze hawa nafusi, وباعوا الدين بالدنيا. Ye dini ngedjo huziwa he duniya. E wakati udja kodja, e mafundi wazo ye dini he duniya ukadjoza. E wana zila de djadjila wazo ye dini he duniya ukadja. Endi, haini mndru utsamba undo usilamu ndo wani fanyo pvanu. Usilamu wa maguyi, no usilamu kofayi maguyi. Usilamu ndo waharamisha maguyi. Usilamu ndo waharamisha riba. Usilamu ndo waharamisha warnake. Usilamu ndo waharamisha ula amana. Ba wana zile djadjila, wadja wazihalalisha. Ari ula amana ila halali. Ula riba halali, upirate halali. Masahiri halali, ugangi halali, wazihalalisha, واستحلوا المحارم الكبائر. Wagangi wadja wabwa nafasi wo madhambi madziro. Ndo huze dini he duniya, ndo huze dini pato la duniya. واتخذوا القرآن مزامير. Abe Kur'ani, wandru washantewe Kur'ani. Haini pvanu pvalo tengwe la msadjadja, wandru wadjo washante Kur'ani pvala wadorere Allah. Allah zidi ya Sheikh. Yetsi nde shabehe Kur'an. وإذا قرئ القرآن. Ke Kur'ani ngesomwao, فاستمعوا له. Na mdaze mwishiye, mnyamize mdaze mwishiye. Sha mtsidjo hihiza. لعلكم ترحمون. Ngamdjo urehemlwa. Hayizo, eke Kur'ani yandiso shante, wandru wandiso shante Kur'ani, na uheza hiyo, na ulahe Kur'ani, na ufanya mashuhuli usiku pvafa mndru, wado soma ze hitima wehila no renga enveloppe, iyo nde ntsu ya kiyama ngedjao. والمساجد طرقا. Emisiri ngedjo kahulwa bwike ndziya, mndru kutsodjo pvira dja wasaruhe yatawe. والحرير لباسا. Ze nguo za hariri ngazidjo ka mavazi ye duniya ya mwiso. وكثر الجور. Udhwalimu ngodjo ka mwindji. E udhwalimu ngo mwindji uko tsi mwindji. Sirikali ngwadhulumuo, wanazigangi ngwadhulumuo no ula riba, wandru waume ngwadhulumuo wandru washe, pvao wandru washe ngwadhulumuo wandru waume no wana. Yaani, kapvatsi dhuluma etsiyo, emira ngwadhulumiyanao, emidji ngwadhulumiyanao, kapvatsi pvanu pvatsi udhwalimu. Kono, bali ze ntsi za Europa, owapviriliyao uadilifu. Hundro hulo uadilifu wana duniya yangamiyao no watsodja hu. وفشا الزنا, ezina ngazidjo bwerere. Zina ngazidjo bwerere. Mwanamme mdzima ngudjo dungwa na wandru washe 40. Duniya ya mwiso wandru washe ngwadjo ka wendji, endza de ngedjo ka indji. Mndru mme mdzima ngudjo dungwa na wandru 40. Suwa ngulo olo wo yandzao au ngukona wo yado chapa. Nelelale, ezina ngazidjo bwerere. Mdrume mdzima ngudjo dunga na wandru washe 40. Wo ndo ushashi. Suwa nguwa lolo, suwa nguwa hawaro, tsuka ngudjo lola 40, ngudjo tsungwa mdzima alole, au waili, au wararu wane, au wasa baki na wado, ado enda ye l'omelette. Nelelale. Zina ngazidjo bwerere. Ye sida ngedjo hweneya. Idungwa ne papiza. Papiza. Ndo de liwati. Mdrume ngudjo toshiha na mdrume ha shahawa, mdrumshe atoshihe na mdrumshe ha shahawa. Ezidja ukazidjadja, wandru mme ngwadjo suka, wandru washe wado pvuwa, ani wado raze, wadjo do pvwa ze nyile, no shashiza ze ndazi, yaani wandru mme wado suka, zidja ukazidjadja. Imarengwe ngadjo rengwa no wandru wazade. Wadjomba wandru wazade ngwadjo dhwihiri wado endese malaho. Wandru waume ngwadjo do toyo wandru washe. Wandru waume ngwadjo do toyo wandru washe. Wandru washe ngwadjo do tawala wandru waume. Ezidja ukazidjadja. Wanazida djadjila ngwadjo ka wendje duna ya mwiso wado ganga wandru. Zinu mtrume nde yazamba raye djaroha, apva ngazidji renouveleo, ngazitsingo djipvenwa handzima handzima, na mwamini, mtrume nde yahamba, na mkufuru, mtrume nde yahamba, na mdunge, mtrume nde yahamba, mtsidunge, yallah. Na mdeye, mtrume nde yahamba, mtsideye, mtrume nde yahamba, na mwatake, mtrume nde yahamba, mtsatake, mtrume nde yahamba. Nyi nde mwona unga sa harumwa voti. Hauka mkomori, ye handze mndru, she yakandze kweli. Ndjoka mkomori ye handze mndru, kangwandzo mndru ngumwandzo beshwa ye mwidzi, she yakandze kweli. Amba kweli hata ngani mwandzo mndru oyi beshwa ye mwidzi. Amba beshwa ye mwidzi sha ngani mwandzo. Ratse mwidzi wahangu. Inde hali ye mkomori twabiya yaha. Eka mwidzi hadja ngufanywe yada, wandru utsodwa zo kaye mwidzi, wandru mbanga na mtadji mboni, maada madja ngufanywe yada. Mana wanaziga ngiwandziwawo, ndapvo walo wedzi, ndapvo walo mapirati, ha? Ndapvo walo riba, ndapvo wanyonya wo wadzadze, ndapvo wapirate wo ze hedji, ndapvo wapirate wo ze umra, ndapvo wapirate wo magondzi ya he hedji, ya Dhul Hedji, ndapvo wapirate wo ze akika. Kwatsina ndziya ya upirate watso pirate, inde mana wandziwawo. Ndapvo walo riba, ndapvo walo madhwalimu. Mi tsodjo dambe zo mtrume yahamba mwe dudu ha moyo au mwe kubali. Ngapvadjo buhandru apvo wakubali pvo wandzo mtrume, ngapvadjo buhandru apvo waziharaya pvo wayengo mtrume. Ezina zibwerere, وتهاونوا بالطلاق, ze twalaka zidjo kantsa pvo eduna ya mwiso. Ndo mndru ngwadjo do tsabuhani ze twalaka. Twalaka mndru ngwadjo do tsabuhani. Hama ndo atsabuho mpira. Ze haki ngazidjo rwarilwa. وأتمن الخائن, ye traître, ye mnyonyadji, ye dhwalimu ngudjo do nikwa uaminifu. Mwidzi ngudjo do nikwa uaminifu eduna ya mwiso. Eyadjo ka mwaminifu, kana nikwa confiance. Eka udjo ke mndru yiye mwaminifu adjo shinda yoshishe amana yahaho sha kuna humnika. Sha ngodjo besha mndru udjo ila mwidzi. Emana wagangi watsingo tsangiwa. Wandru wandzo wagangi hata ngwadingo watsangiya mapesa djau. Na mtsangeli djeribeshe ye mgangi, ye mtshwayi. Le bwidzi pirati, ba ula lo pirati lahatru. Wana hedu na mwiso ngwadjo ka ma violent. Ngwadjo ka wadziro hendi kwana unikwa malezi. Ngapvadjo dhwihiri wafaume mafudjari. Ngapvadjo dhwihiri wafaume mafudjari matsimbambi. Ngapvadjo dhwihiri mawaziri yendza ndrabo. Mawaziri wa ndrabo. Ze ndrongoo izo ngatsingo henda zedji déclencher ha mdzima, ha ndzima ndzima. Badi ngaridjo hona zindji bo Waislamu watukufu. Badi ngaridjo hona zindji mtrume nde yahamba. Ye kweli ngedjo ka batwala, ye batwala ngedjo ka kweli. Ze ndrabo ngazidjo ka kweli, ze kweli zike ndrabo. Ye mwaminifu kana hwaminiwa, sha ye utsi mwaminifu ngudjo aminiwa. Ye mwidzi ngudjo aminiwa. Wandru ngwadjo do kana hamu, kakwadjo ona mwidzi wahawo, kakwadjo ona le dhwalimu lahawo, kakwadjo ona le pirati lahawo. Yo nde namna iduna idjo ka ukaya. Apvo ngamtsidjo shangaya, ka ngamono ze ndrongoo izo zedjiri, be izo yazamba mtrume no ye hamba sibuzi. Ani esha baki nde mndru aswibiriye, yatawe ze swifa mbi izo atsindrihe nizo. Iho ndo mndru ushinda atawe. Ngamdjo ka mwaminifu, tsina do la amana, ngamdjo angaliza hangu, tsina do tunda za wandru, tsina uka mwidzi, tsina uka mfanya zina, tsina do fanya papiza ya ufiraji, ha? Ngamdjo lola he sharia, sha tsina ukana hawarati, tsina, ani, ze twabiya mbi mndru yazitawe. Ngamdjo do mndrisha ndjema ne hara zambi, ne dini ngedjo ka nyidjeni duna ya mwiso, tsa inu ngiyo nyidjeni. Ye dini ngedjo ka nyidjeni. Ngapvadjo dhwihiri maulama umafajiri wendji, ngapvadjo dhwihiri wanazigangi wendji, wadjo do pirate, ngapvadjo dhwihiri yani madadjale wendji. Izo kamtsina mndru yadjo mwambiyani izo itso ndami, hauka mi tsi vuti mndru ambe sibuzi, haina mtrume adjo zamba mdjo dja nizambe pvanu, ngapvwadjo hamini, ngapvwadjo kufuru. Nami ngami tayari nende fidiya he kweli. Tsina usamiho wanazigangi watawe dini ya Mnyezi Mngu nkudi. Paka wanike wadzadze hatru ze mapesa zahawo, ze marke zahawo, wadje wa prépare hedji mwahani. Ndo tsoka pvanu ne le kezi, ngarilindao, wadhulumiwa wanikiwa, nane niya, ari ngapvo wandru wadhulumiwa watsosubutu dja wazamba, ari watsidjo swala rakataini. Wewe nde walazimu umswali rakataini we wadhulumiwa. Ekutsishi, mkomori ye unyamiliya yadhulumiwa, ngapvo wandru wadhulumiwa mali zindji, ne mapirati, sha kwatsusubutu zidéclaré bari, wani ngo shangazwa hasa ha rakataini za masihu. Ndrongoo hibo ya dhulumu, ado djamba mdjo mswalani rakataini masihu. Amdjo ale mandza no ngamdjo uona. Kamtsisha kapvo eduna isa. Ye mgangi ngo torture. Ye mgangi ngena nkali za rudjo kaswali rakataini yangamizo wandru ya wadhulumu. Na pvo nyi mwadhulumiwa, nyi nde mwalazimu mswali ze rakataini, Mnyezi Mngu yamtowe duniyani, ba nge yadui. Nge yadui, tsisha mna video pvanu, ngapvo mgangi yatsoka hamba ndrabo, ndrabo ndje udjao. Bese pvala pvo wesa wa, o mwiso wawo hadja ngwandzo wado djira trape, ndrabo na nkalizi. Watsi ngo kantse masihu, watso siuha, watso tunga, watso tunga filmu, no wadje wado baba iso wanu, arandru watso wanike confiance. Ndo kado sa mndru za mvu yanike mndru confiance. Mi tsina paro msani, mnike confiance. Tsina paro mzingara ni mnandze, na mnandze mi silamu, na mniyenge mi silamu. Sha tsina paro fara mndru yanandze ili, yo mndru kado swaza mvu yandze mndru. Baho wagangi, pvo mwiso wawo wahadja, ngwatsi ngo djuha we masihu pvo watso siuha, wana ngwasuho djishashi, we pangana filmu, wedja we ka harumwa e réseau no ari watsodo neha, yani pvo wesa ndrabo. Mndru alola za ndrabo, mndru alola photocopie, ha, ze ndrabo ngizo zindji, mndru akantsi ngutso tunga ndrabo, yadjambe wanadamu eka hadjuha, no watso urudi wamnike confiance, no watso mrenouveler confiance, kutsina confiance tsena. Sha imalaba ndo wadjo hudunga, imabwidzi ndo wadjo hudunga, sha kutsina confiance tsena heri, hutirahi Mnyezi Mngu, hutirahi mtrume, hutirahi wosilamu, bwana zida djadjila. Kutsina confiance tsena, mndru yetsuhe nguo mndru ro, mndru utawa. Sha mndru kado kantsi na nkalizi. Wesa wala tse confiance yaho, mwidzi kana confiance, mndru wa ndrabo kana confiance, wazungu warra mndru mwendza ndrabo. Confiance kedo bebwa. Yo mndru kado beba mndru mshenzi, mndru ka katsuhandzi, katsuhandzi, ka nguhandzo, nguhandzo. Yo mndru kado trishi. Mndru kado beba mndru yandze mndru. Ba inga wandru wasa wandru za mvu wari watso wandza na masahiri. No sandu masahiri. Ni mana bo kanutawezi kaoneze kompoti ne Madame Jeanne. Baba lo wagangi ngwatsi ngo yeshompeleya, ari mdje mdo wandza, ini sa mndru adjo wesheleya. Ai, renga nemero tsiyo bo fundi. Kanti. Kurantsi zingapvo no ugangi. Apvo nge yapvo, ngaso harumwa imani, ngaso harumwa tauhidi, ngaso harumwa ujadidishe imani, ngaso harumwa kweli, contre he batwala, ini handzo ye batwala na idunge, e handzo ye kweli tsayiwe sayidje idhihiri, hayi kiyamesa ketsi hule hezi alama zinu, apvo ngapvo mndru mwendza akili, na valiye, yafunge valizi, ne valizi idjo hufa yi akhira, ura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eshidjo hulisa hasara maudu ntsu ya kiyama na ndrabo, na widzi, na nkalizi na ukafiri, na hwamba wanadamu wa Mnyezi Mungu ndrabo, ndo atso kantsa atso ndo amba ndru ndrabo, no yatso mndra mapesa, ndo adjoka hafanya hazi. Apvo nge wanazigangi wa nkarina wapva nafasi, kangwa unazo hamba pvauna wadje, ba tsa attaquer wagangi sha ndja attaquer mafundi, attention. Ntsodjo ndo zirépéter ka tsa attaquer wagangi, mapirati, ma arnaqueur, wapirato hedji, wapirato umra, na magondzi na hakika, waunda una wa attaquer, kazo ndrabo na wadje, sha ngamwandzo e rôle watsindo pvwa wandru. Amwandzo yewe, e mwalimu waye yadje, eka kweli ye mwalimu. Eka kweli yetsi pirati, yetsi mwidzi, nadje abale ze justificatif zahe yadje. E mndru yadhihiruka ye mwidzi, no tso ta attaquer wedzi, apvo natso djambe yetsi mwidzi, arinike ze dalili. Natso djambe yetsi pirati, arinike ze dalili. Natso djambe yetsi mgangi, arinike ze dalili. Sha kwana hudja, endi kwatsina dalili. Wadjo ndo pvwa madelenka, na madjilambutsu, na masusu, wedje wa attaquer wandru. Walo nawo. Yo nde kweli no yo hambwa, be sha yo pvisa. Apvo nge yapvo Waislamu watukufu, ngaridjo womba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maudu ngaridjo honana harumwa darsi ya masuala na madjawabu karishelwa namo, mtsidoka na haja no wagangi, mtsidoka na haki, mtsidoka na haja no wapviro we attaquer, no wapviro we tsimba ze kufuru, Mnyezi Mungu adjo walipva heze niya zahawo, hauka mndru ya attaquer Mnyezi Mungu, e mndru ya attaquer mtrume, wo Mnyezi Mungu kana humba nafasi. Ngamono wanazigangi, wamba wo Mnyezi Mungu ndrabo na mtrume, Mnyezi Mungu handiso watsuwa ze nguo, handiso waaibisha, wandiso pvungusha lemenguni, sha nkalizi zipvwa wandru, nkalizi zipvwa wandru, na tsena nkalizi zipvwa wandru. Kaulazimu watrawe, wende wapvehe tauba, walipve ze mali za wandru, wandise à zéro. Pvanu si nde riwandzizo kheri, sha ngwadjo werideya, na pvwa wandru wedja werimenacer, na pvo karitsina shirika sinawo, tsondo kaya, ngaridailiyao, wandru wadhulumiwao. Ngarindona ukaza yapvo, ngwaribarikiye wo hayati, ngwaripvwene shari shahe mafitna, ngwaripvwene shari shaho wanazidajajila, Mnyezi Mungu ngwaripvwene shari shaho weba ze voti, wapviro we bombarder midji, ngwahifadhwi wana wa Komori, ngwahifadhwi wadzadze wa Komori, ngwahifadhwi wababa wa Komori, ngwahifadhwi midji ya Komori kamili, ngwahifadhwi masiwa, yawapvwene shari sha Asumani Bwidzi, yalo yapvwatsi ngo le riba, yalo apvwatsi ngo fanye zo yandzao, bari yende mwendza ze mvuyu, no yeka na mvuraha na Mnyezi Mungu, ngarimshitakiya wo Mnyezi Mungu, ngarishitaka wo bo Mnyezi Mungu, ngarushitaka wa Asumani Azali, ba hatumbu mpaka djumwe ardhwi ya Komori, ngarushitakiya wa Asumani Azali, ba hatumbu mpaka harumwe ardhwi ya Komori, ngutwe damu bure, ngurohitswa, ngufanywa izo andzao, ngulo riba, ndeno wandru wamwimiliya, ngarushitakiya wo bo Mnyezi Mungu, ngowono Asumani Azali opvanu aliyo, ndeyine mdrumshe wahahe no wana, ne le djamvi la malfetweri wamwimiliya, iyo nde mbapvi ridjo shinda rishitaki, اللهم انتقم منهم، اللهم انتقم منهم، اللهم انتقم منهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، إنا مغلوبون فانتصر. Wana wa Komori washindiha wanusuru bo Mnyezi Mungu. Wana wa Komori ngwadhulumihao wanusuru bo Mnyezi Mungu. Namdo amba amina, ba insha Allahu Taala, Mnyezi Mungu udjo rishishe madhwalimu, ye weba yentsi wayikadamizao, wayitao harana terreur. Mnyezi Mungu yawasihe, Mnyezi Mungu arishishiyewo, esa yeye yandzao, Mungu arishishe wanazida djadjila, wabako harumwa ze kweza heze réseaux, watsingorera bo wadzadze hatru, na uwapirate, na uwadhulumu ze haki zahao. Bo Mnyezi Mungu ngowaono, bo Mnyezi Mungu rishishiye leo, bo Mnyezi Mngu ridjibu, ba ngasina twamaya yuka ngodjo ridjibu, auni wana wa Komori, ba ngwao taabani, samihi owafa baharini, samihi owangamila baharini, auni owataabihao. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Nambitse masihu mema, nyinyi ze famiyi zahanyu, walo wawade Mngu awanike unono, Mngu arinike khatima ndjema, insha Allahu taala. Apvo maudu, harumwa iradio ya Nyambeni, harumwa masuala na majawabu, insha Allah. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.